Manirakiza Yvette. Turubakanye dufise Imana imaze kuduhezagiza ibibondo bitatu. Hanyuma umunsi w'Imana mu kugurura iyi ndwi yahariwe Umweranda Valentino baravuze ngo tuze gusa abafise ivyo basabikanya abafise ivyo basabikanya akamaro izi nyigisho zagiye zirabagirira inyigisho z'izindwi zahariwe Umweranda zaheze baza basabikanya turasabikanya. Hanyuma rero baratubwira yuko uyu munsi twitegura tukazoza gusabikanya ukuntu dusangira ivy'Imana yaduhezagije natwe turagamburuka ivyo rero twagira twasabikaniriza ukuntu twebwe mu rugo rwacu dusabikanya ivyo Imana yaduhezagije. Ujya munsi ku munsi w'Imana imbere yuko turonka inyigisho zo kuwa mbere nari namaze kwibaza yuko tutazomara n'akanya kuko inyigisho zo kuwa mbere zatwugururiye cane ibintu byinshi cyane Imana yaduhezagije kuburyo bw'uko ntituzaba no kubivuga byose ariko turazogerageza tuvuge incamake bikeya. Hanyuma rero nateguye n'udupoint dukeyi kugira ngo haze kubwira ivyo ntasimba zoba bihambaye cane. Ivyo Imana yaduhezagije ubwa mbere n'ubuzima bwacu nyene, ubuzima bw'umuntu. Iryo rero n'itunga twaratahuye ko naryo ari itunga rikomeye cane. Ego murakoze. Kundi rero twe dusabikanya ubwo buzima nuko gufashanya umwe wese ukamubera ingabirano. Ni ukuvuga nk'ubu hariho ivyanshikiye bimbabaza bituma mpagarika umutima canke ngira ishavu, nshobora kumva yuko ndabisabikanirije umupfasoni wanje mfise ukuntu aca anshigikira hama kumva ko ariho nza kuruhukira amahoro. Kristo twebwe twavuga ko kuva dusangira ubuzima kuva tumenyana twagumye dusangira byose cyane cyane kuva muri fiançaye tuvugana ukuri muri byose. Ndibuka ariko arambarira turiko tugitangura kumenya na akanyagira, hanyuma tumaze gutegura umugambi ukubaka akaza haragira ibicamwo byose akambarira. Twebwe mu by'Imana dushima nuko yashoboye kuduhuza tukagira tukubakana tukabana, kuko twebwe ntitwabona ko bizoshoboka. Hari byaza biracamwo akazi kagahagarara akambarira ati kontra yaheze, akabimbwirana ubwoba yumva umengo nca ndamuheba, ariko jewe nkaca ndamuremesha. Twaca dusangira ubwo buzima nyene ko dusangira byose, nkamuremesha nti Imana izoca iguhezagira uronka akandi kazi. Nta n'indu yaheza aca arasubira araronka akazi, turaheza turabandanya umugambi wacu turabana muri 2018. Imana icitugirira neza mu byo yatugabiye ni wa muhezagiro umunsi w'ubugeni bari bawuvuze, nyakubahwa patiri yawuvuze, wari umunsi mweranda kuri twebwe watubereye igitangaza, umuhezagiro ariwo n'ubu tukigendera. Muri uwo muhezagiro turaheza turagabana ibibondo, turagabana n'ibindi byiza byinshi gushika n'uyu munsi. Bire Kristo. Mbandaniza kubyo baravuga ko yamaze kuvuga ibibondo nce mpera kuri ico nyene
kuko naryo n'itunga ridasanzwe ivyo navyo Imana yaduhezagije. Ibondo rero twebwe turabisangiye koko kandi tuvyitwararika twese turafashanya kurera ibibondo vyacu, abakunda kumwe. Abamaze gutangura kwiga baracari batoye ariko hariho abamaze gutangura kwiga, iyo hakenewe kubafasha amadeyade canke gusubiramwo ivyigwa bitegurira ibibazo, uwo ari we wese muri twebwe afise umwanya bivanye n'ivyafatiriye uwundi, umwe wese muri twebwe arashobora kubafasha kandi bikagenda neza cane. Ibindi twagabanye ni byinshi cyane rwose. Muri ibyo harimo isangiramutima, gusangira ibisabisho mu rugo rwacu. Turagerageza tugasangira igisabisho. Mu gatondo turafise reveye ya 5h10, tukavyuka tukavuga igisabisho c'ishapule, hanyuma tugaheza tugafashanya muri byose, agaheza akitegura tukaja mu mirimo. Muri ibyo byo kwitegura turafashanya byose. Sinzi ko yobandanya. Ariko arakoze cyane kuvuga ko mwitunga mu vy'Imana yaduhezagije harabamwo rero uwo mwanya, izo nguvu, ivyo ibikorwa turasangira ivyo bikorwa. Igisabisho kiheze abageze ko twitegura. Iyo turiko turitegura nk'akarorero, umugore arashobora kuba ariko aragorora impuzu za twese, nanje nkaca mpanagura ibirato vya twese, dusangiye rero ibikorwa. Aho byose turafashanya, n'abana turaheza tukaraba igikenewe mu mwanya w'ubuzi. Tuba dufise uwo dufashanya wundi ari muhira abaraba iminsi yose, ariko nk'iyo hageze ku munsi w'Imana hose naho nyene turafashanya tukaraba n'abadutwara abana, kuko twebwe mu bisanzwe hari abantu batuzi, turakunda kwama tujana mu misa iminsi yose dimanche, kandi turicarana. Kuvuga twebwe turagenda tukajana tukicarana mu misa, turabanza tukitegura, tukagorora izo mpuzu, tugaheza n'abana tukabategura. Mu gihe byashitse duca mu yandi maporogaramu tudatwara abana, naho nyene dusangiye porogaramu turajana tukicarana. Abapfasoni hari igihe bitugora, hari igihe nk'umusanga natevye kandi nahejeje kwitegura, nkasigara ndavugana ntegekaniriza uwo dufashanya ibikorwa muhira by'umunsi wose ingene biza kugenda. We akaba aragiye uwo munsi, ngasanga yibaza ngo ndaza kumushikira, ngasanga sinamushikiriye. Uwo munsi ntasenga neza. Nagumye ndaba haseruka, naje nicaraho ndibaza ko yohava yinjirana, ariko ko insengero iba ifise imiryango myinshi, imbere habuzwe ko turashobora gushushanya. Amanya nabwira nagumye umutima hagati na mbe nk'ubu rero asigaye aragira accident, jewe narenganye. Jewe kubera mba naje inyuma ndaza hakunda gutumbera kwicara, kenshi intebe zirahera n'ingoga, jewe mba nicaye aho namubonye, ndaheza nkaguma ndamuraba. Ariko dusohotse araheza akambarira ca kigongwe batubwira dusohotse imisa, araheza akambarira, ndagusavye ikigongwe nagusize.
nanje ndagusabye ikigongwe ko natevye ariko nkaca ndamubwira ibyangoye bisigara biratugora abapfasoni barabizi. Hanyuma ikindi dusangira n'amatungo yacu. Twebwe nta byinshi dutunze ariko turatunze. Ibyerekeye by'amafaranga, gutunganya uburyo bya misi yose, twebwe ntawe ufise ibyiwe, ntawe ufise aho abika hiwe, ntawe ufise teje novuga nti na kode ubu ya konti ya carte Sezame. Twebwe turotira twese mu gihe amafaranga ahari, namba atayahari tuyarondera ukundi twese nyene dushira hamwe. Mu misi iheze ubu nta mahera tukibika ntayo turonka, ariko mu misi iheze byarakunda tukagira bije abana batarabana benshi, uburyo bwarakunda. N'ibintu bitarazimba twarashobora kuronka amahera ya stoke, tugaheza tugafata n'amafaranga yo kuriha inzu. Turariha inzu, amafaranga yo kuriha inzu tukariha ibikenewe byose, hama tugafata amafaranga yo ku munsi ku munsi. Twebwe iyo tuyaronse tuyabika hamwe, icyo dukeneye kuyakoresha twese turakivugana. Sinzi ko yo bandana ku bijyanye no gutunganiriza hamwe ubwo butunzi bw'amafaranga. Nk'uko yabivuze, uwo ari we wese araca korotira. Ikone dukunda kuja korotira ko twese niyiwanje, kuko jewe amasaha y'akazi nsanzwe nkora amasaha menshi, we warafise umwanya kundusha. Uho akazi akora gahera mu masaha 7, inyuma y'umutaga aba afise umwanya. Kuri konte yiwe rero, kubera tuba twizigiraniye, nawe yamarutira kuko niwe afise umwanya. Bishika rero jewe nkamuha carte Sezame akaza kurutira kuri konte yiwanje iyo jewe nafatiriwe canke ntari na hafi yagihe bishoboka ko mba ndi kumurera ruguru. Carte Sezame yiwanje kode yayo narayimuhaye, byose twizeranye neza. Hanyuma kandi muri mwe tariko turavuga tugusangira bijanye n'ingaburo y'umutima, imigwi aba arimwo y'ubutumwa, imihari canke indi migwi, iyo hagize nk'inyigisho zigenewe abubatsi mu migwi arimwo ahurikiyemwo arantumira tukajana. Nanje kandi mu yindi migwi mba ndimwo hagize izo nyigisho ndamutumira tukajana. Byose rero turasangira bijanye n'ingaburo y'umutima. Ikindi twosabikanya n'icerekeye telefone no kuyaga, haba kuyaga twebwe hagati yacu no kuyaga n'abagenzi bacu. Twebwe mu bisanzwe bavuga hari igihe usanga turasanga ibintu byose ku buryo namba ari nk'umuntu jewe twavuganye, jewe bikeneye ko ndamusaba intererano ndamutransferera ama message, uyu namba ari cyiyumvira nterera akakinterera tukishurira hamwe. Sinshobora kwishura nawe atabimbariye canke nawe nyene uko nyene arakansabikaniriza. Telefone ntabwo umwe wese afise iwe kubera tutaba turi kumwe, ariko kode dufise imwe, kode ya telefone. Hari n'igihe abana bakunda gutora telefone ashobora kuyitora akayihindura kugira abana ntibakume bayikoresha, gaca mbwira ati kode nayihinduye uraraba niyibeze ubu. Nuko hanyuma kuyaga ku mwanya tugasangira ubuzima bwose, ivyiyumviro byose usanga turabihuje.